Кызлас аал табырах чӧрістіг чоллардаң илееде тастыхти турча. Ибіре тағлар, хости тайға, чон Ис соғазында хаҷаннаң истеніп чуртапча. Итсе аалнаң ырах турчатханы ол-пу сидіксіністер ағылча. Ырах-чағын чирлерде полчатхан чирлерні телевизор пастыра кӧріп аларға тіп, кізілер хайдағ ла полза антенналар турғысчалар. Халғанҷы туста онарлап аймах-пасха каналлар тоғынча. Че хайдағ даа кӱстіг тиріг турғысчат, Ағбаннаң парчатхан кӧзідіглерні кӧр полбассың. Ӱр ниместе аалда саннығ телевидениенің тирі турғызылған. Пу кӱннерде тізең аалдағы чон хакас кӧзідіглерін кӧріп пастабысты. Иртен ниме включать полысхам, анаң тадарынаң тіпчем ниме, ичімге хысхырчам, истіпчем ниме, хакас тілінең тіпчем ниме, чоохтанчалар. Ну, пӱӱн пастағына истім, что хакас тілінең передача апарчалар. Анаң уғаа чапсых. Анатолий Иосифович тынағға сыхханҷа орындағы школада физкультура ӱгретчізі полып тоғынған. Чон аразында поларға ӱгрен парған кізі аалның, Асхыс аймааның паза тиксі республиканың чуртазын сыбыра хайығда тударға кӱстенче. Аның хада хонғаны Мария Кадановна тынағға ідӧк ӱгретчі тоғызынаң парған. Олғаннарны хакас тіліне ӱгретчең. Наа ӧсчеткен тӧл іҷе-пабаларының тілін чахсы пілеріне хакас кӧзідіглері салымны хозым идерлер тіп санапча. Олғаннар прай ла хазах тіліне кірібіскеннер. Тасхар сыхсаң, пірдее тадарлапчатхан палалар чоғыл даа тирге чарир. Может, иб аразында чоохтасчалар. А піди телевизор кӧріп, ам арса пос тілінең чоохтазарлар, чоохтазарлар, но ниме анда кӧрділер олар. Челтыгмашевтер ирепчінең ибде ікі телевизор. Анатолий Иосифович спорт марығларын кӧрерге хынча, Мария Кадановна чуртас сурығларына теелчеткен ӱзӱріг талазығларға. Амды тізең, оларны хакас кӧзідіглері піріктірче. Че телевизорларның пірсі ле Ағбан кӧзідіглерін тударға тимде. Аалдағы ус кізіні хығыртарға киліскен. Сурапчабыс, ниме, Хакасияны, тігі телевизорда кӧзітче, мында можно ба кӧрерге тіп. Анаң ол тіпче, можно тіпче, только ниме аларға кирек тіпче, приставка или ниме, ну, тіпче, где-то 1000 салковай хотя. Аны тіпче, ниме тіпче, Хакасияны мында тіпче кӧзідер. А 1000-ға хайди сыданмас, постың тадарларын, хакастарын кӧрерге. Пу кӱнде Кызлас аал чӧбіндегі кічіг паза ырах аалҷахтарда, Картоевта паза Тюртаста ідӧк саннығ телевидение тоғынып пастабысты. Анда чуртапчатхан чон хакас кӧзідіглерін кӧрче.